Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñrare añára hono marir né hono? Tuáñrare añára hono, tuáñra zulum goijjé né hono? Ó moloi sáb, tuáñra zulum no gorós. Tor zíwa aní lagai de, sén aite bála manúic. Tor zíwa loi zai lagai de goi. Ze Mogólla dec hárai, ze Mogólla ze kaferolloi Bangladecót ze hóra de háborer. Bisúddo fúra félaisé na. Eçé Saudir fuain nizor koumor óile nizor koume dóri loi zai kidnap gorí faros, zulum gorí faros. Mogór bis faiyós, bisúddo fúra félaisé na. Eé? Aró honó toré maijjé né honó, toré dóijje né honó, toré Mog bagiye hothiyar di de feçáiye de. Ene señçar bole náki fool sólo honó hoibó. 500 tiañ di de feçáiye lo, 500 tiañ di ni. Ete dóri faille itar funottí gun elaibo de, ite no sine. Maribi kiyólla, ete to bekkúlun. Eçé Saudir fuainore de, tuáñra Arkanor mazé duk mehénnot gorí há foré de, tuáñrar ga, tuáñra ere zaiyóre moror gorí. Eé? Sammo ók, Mog ók, kafer ók, Buddhist ók, eçé Saudir Buddhist, eginolla noni Bangladecót zai hóra di há foré, 8, 9 bosór, 10 bosór. E Mogór bis lob fai, Mogór kaferor zal lob fai. Toré maijjé né honó, toré dóijje né honó, hók hotá hoó, tor dórmor mikká sai hoó. Egin tui dórmo asé néki? Eé, háge fundú no zane de kome, egin tui dórmo asé, egine dórmo sine néki? Egine dórmo sinde bóli. Añárar zatoré, añárar koumoré górot gola gola rep zena goittó né? Mosjidor bútore bútore zuta loi, bor zuta loi goli goli uittó né? Egin tui dórmo asé? Tuáñra dórmo mikká sai hoó. Hók hotá hoité hoddé bóle. Eçé Saudir hóra di hottó. Ze kaferore Arkanot ze mari gine fare, tuáñrar góror bútore zai lob for de re. Eçé Saudir fuar bacóddo no fán fúra félai. Honó ekkán matár uore dheñru sole eggúa mari thatthir gañrar mazé féli no di. Abar toré maijjé né hoó, toré dóijje né hoó, tor dórmo mikká sai hoó, sexual goródde. Masuda nille video kinare no do. Masuda video. Gal loi to do untare tuáñrar video hotá egin fúnile, héñça Saudir bolod ókkol. Ene kuruta turuta finne wa héñça Saudir zoloi ókkol. Tuáñrar hotá egin fúnile gar samara to fure fure. Mog Bormar Buddhistor kaferor bailla fai bole, kempot zai ondore de dere lob fai bole. Maijjé né hoó, dóijje né hoó, tor zíwa lagai de, ete beci bála manúic. Añára ti lombor 1 or mazé Borma hoó de íba munafek duniyar mazé. Lombor 1 or mazé misá hotá hoó de íba Borma foijjé. Buijjó né? Lombor 1 or mazé misá hotá hoó de, fasek or mazé íba óiye de Borma. Ehón Bormaye ICC r kuthot zaiyóre yó de Bangali buli zendilla hoiyé. Añárar Rohingya manúic ókkole te añárar zulum goijjé de, añárar maa boinore haitté de, dóijje de, maijjé de, fuaindore rep, beçaindore rep goijjé de, egin misá en hoiyóre gobá di aiccé goi de. Toi yián Gambia torfóttu abar ki hoilé no sini. Toi ehón Bangladecótti manúic bóle 2016-17 mazé manúic 5 lak, 5 lak manúic Bangladecót giyé goi. E 5 lak egin abar aníballa bóli hotábattíri sain goijjé en hoódde. Ar añára Rohingya 8 lak, 9 lak, 12 lak en gorí diye Bangladecót giyé de. E Borma loi bóle Bangladec loi lammai thok goijjé, habos fanna goijjé de, 5 lak manúic Bangladecót giyé de en hoói. Toi eginore yó sik sik goríbo Bangali ókkolore. Aijjó Rohingya buli no hoó de. Ó de Bangali ókkolore Bangali hoón mane ki, Bangali card don endilla. Añára Rohingya ókkole te ICC r kuthot ma Bormaye misá hotá hoó de, Bormar torfóttu sinni giyé de. Ere zaiyóre eginore Bangali hoó de, ítara manúic maijjé de, egin no fara fura diye hoó de, egin no tuáñrattú Gambia ttú ki attú atta asé hoó de, tuáñrattú attú atta egin loi Rohingya ttú foto sabai sabai Bangladecor kemfottú social media diya foribó to. Maiya Gambia ye bazai añáralla bisar gorer hoó, bekkúlun gúnza dekké refugee kemfot. Gúmzai táko. Faibar dile lagir bisar. Ehón Bormaiye abas tuille ba. Bormaiye abas tuille de tuáñra Bangali ókkolore 5 lak aní Bangladecót giyé de. Añára Bormar loi Bangladec loi lamai thuk óiye 5 lak aní. Egin abbar loibálla buli hotábattari goríbo. Toi ar maa baf mori giyé. Toi endilla fuain zodi tákile Bangladecótti eginore habos fonna gorí egin Bormattí aiccé de maa baf sára fuain hoiyóre Bormare gosái dile. Toi fuain egin gosíbo onkor. Te gura gara fuain tura gorí tákibo 20-30 házar. Te dhoóñr dhoóñr manúic Bangladecót asára loiyé de 5 lak aník asé. Egin 2016-17 ma habos fonna goijjé de, habos fonna yíanot asé hoódde. 10-12 lakor mazé zodi 4-5 lak gosíle, te ar ki hoóre zaiba? 10-12 lak ehón Bangladecór kemot ebbe homor mazé 9 lak 10 lak asó. Ei 9 lak 10 lak ma 5 lak Bormaiye gosíle Bangili buli hoóiyoré, aró 5 lak 6 lak hoóre zaiba? E refugir kemot agor aró sudilla boi táiba de né? Hók faile bekkúne faiyum, no faile ezzone no faiyum. Añárar maa boinore zulum goijjé de, añárar bái boinore, añárar farare fura diyé de, eginor habos fonna ókkol asé, social mediat asé, tuáñrattí asé, tuáñrar mobailot asé, ehón social mediat añára ettole to 2012 mazé, aikka mazé óilde, eginor to social mediat gola rakíle Facebookot asé to añárar. Ete foto ókkol egin nelai nelai loi loi sabai sabai tuáñra yó Gambiyaye hoódde ki misá hotá hoódde, Gambiyaye zulum goijjé de, egin añárar maa boinor foto añára ere sabai rakíya. En hoó tuáñra Gambiyaye itte añára sóiyi bisar gán saiya hoó, ekkán sanda fiya kuddo no goré de Bangladecót asé de guru suda musolman egin. Giyé de hailla no buru ore Rengunor mazé uggúa bóle miting goijjé miya olangi. Ere yó Bangili buli hoiyóre nam dóijje hoódde. Te Gambiyatte hoódde tuáñra koum hótom goríballa saiyó de, Bangili buli hoi lofzó íba no dóijjo. Lofzó íba dóron mane ki koumoré fitana golai don. Koum uggúare Bangali buli hoi, arekkán fáçaiya nam don, Kola buli hoi, yián fáçaiya nam. Te tuáñra ruzi mo, miya olangi dóijjo nam yián dóre, tuáñrar pablike nam yián dóri, koumor bútore uggúa dhoóñr fitana aiyé de, e nam yián ottí. Ruáingga hoóde nam yián no dóri bade tuáñrare Bangali Kola buli hoi dóro, ore hoi dó. E uán loi duk faidde. E 12 lak mazé 5 lak mola bóle Bangali hoi de ne, Ruáingga hoi de, hono hoi ba, aijjó decór bútore asé de, eginore hono kessú kar diye de hotá yó nai. Ehón aikka hom mazé, ódode midiyar mazé vidiyo goijjé de, eginor mazé Bangali buli hoór, Bangili buli hoór. Rengunor mazé culi asé de, Rengunor mazé cula asé de, Ruáinggar musolmanor cular, ei cular torfótti bóle vidiyo ókkol goijjé. Bangladecór mazé, Arkanor mazé, Mondur mazé, Busidongor mazé, añára Bormaiye manúic goijjé hoódde, Lumiyo Tapiyamu goijjé hoódde, egin no, ehón cular torfótti gobá diye hoódde. Borma decór mazé añára Borma sorkare maijjí dóijji fara fura di, tuáñrar mosjidore bon gorí raikki, tuáñrar musolmanore zulum goijjé hoódde, egin no, tuáñrar añára beci cántir sáte raikki. En hoiyóre Bormar musolmanore cular torfótti habos fonna gorí diye hoódde. Buijjó né? Te Bormar musolmane to añárare ducmoni gorér. Rengunor musolmane kinki Arkanor mazé ki óiye tará zai sail de né? Rengunor musolman, Borma musolman, Kafiya musolmane ki hono Arkanot gil de né? Añárar Mondu, Busidongor, Rasidongot, Gozubilot manúic ókkol maijjíl de, gal loi bani bani zora dil de barizar mazé, egin ki Rengunor maincé deikké de né? Ó duniyar ma ICC r kúro ma egin zai da document dahá gofor dua. Ó dóre musolmanore tikka di, tufi di, aji dóilla kuruta di. E Bormar Kafiya musolman huduk gore ya gobalot de ki musolmanore Ruáinggare zulum goijjé hoódde ki no. Toi egin de Rengunor musolman ogin de añárare zulum goijjé de Arkanot. Ege hono duniyaiye no sini. Kabba Kulatamaye no sini, ICC ye no sini. Gambiyaye no sini. Ó dec ekkán hoddúa, Bormar dec, hoile Arkan goli giyé, Rengun goli giyé, Mandalay goli giyé. Ótolla Rengunor musolmanore ya goba diya bade, Ruáingga musolmanore zulum goijjé de ki no. Toi éilla zodi misá hotá hoilé, te tuáñra Bangladecót annasún nizor kúci nizor gór bari feli dai gó hoddé. Toi tuáñra dái giyói de no, añáráre mari zulum goijjé de egi. En hoiyóre foto gin sabai sabai sanda bek gora foribó to. Borma sorkare ICC r kuthot zai hoór goi de gin bekkún misá hotá hoi tuáñra te gobai diya foribó to. Abas tula foribó to. Yá bekkún nizam. Are giyé de háila Bangladecor video ekkán dekílam de bol kéla há de. Eñça sudir fuain kúci tori giyé de bol kéla há de. E bol kéla óile aza azi, aza azi sar de bóle. Ore Borma sorkare misá hotá hoiye, misá hotá hoór táki giyé aijjó. Añára Ruáingga bol kéla táki Bangladecot. Ar hudukko gandu ókkol asé, ki Mezilim bái de git gat táki goi. Arkan lodde Mezilim bái bái tarana gai gai, git gai gai, bol kéla hái hái. Eñça sudir guru sudar Ruáingga tuáñrar kualottú duk no zaibó. Tuáñrar kualottú duk no zaibó, aró asé duk. Tará Bormar musolman, Rengunor musolmanor cular torfóttu montorittú hoódde, e ginor mazé tuáñra te abas ita gorí de, e Bormar Rengunor musolman ókkol. Zulum goijjé de añáráre, rep goijjé de añárar maa boinoré, aijja 80 bosór molla zulum gorér de añára Arkanor musolmanoré. Tuáñra Rengunor cular torfóttu tuáñra añáráre zulum no goró bóli hoiyóre Ruáinggare maijjé de, dóijje de, genocide goijjé de, egin no goró bóli hoi tuáñra kiyólla ere gobador, lamai thukor. Ki cula musolman bóli hoi, Rengunor musolman, egin miya olaingger fúañti jahannamot zaiba né ki munafek ókkol, en hoi tuáñra te abas diya foribó to. Ene óile bóle edúggo mastor bóle Bangladecot e fiçe fiçe théla thililla zaga no far mastor ókkol. Ogostor 25 tarík aile ezzon ezzon thíya bela zaga no far mastor ókkol moloillai. Borma sorkar hoóde munafek sorkar ibáye. Ilis mas moza hoi nedolla sá háu ne mas háito sá ne añçi háito no sá. Mas kinto sá, masor keñça kinto no sá. Arkan Ruáingga hoiyóre Ruáinggare háñddi banai háñddi kinto no sá, gurur gusto háito sá. Eñça sudir Bormare Thailand ma hondilla mara mare soiya. Ere nisottí link ekkán diyón goli so. Genocide goijjé de añáráre Borma decór mazé, ei Borma iginore Thailand ma bol kéla hon kéla de so. Rastar mazé bol mare hon mare de Thailandor cíyam ókkole, uñredde, uñredde ehón. Ek zaga dui zaga no, ere 10-12 zagar mazé. Tuáñra decóttu ere aicó cúndor gorí tákibi de na. Ere kiyólla lumai goríbi hoi. Bormar decór maincóre ehón Thailandor zon zon hoicca hoicca fuain asé de gine. Kuñur mare ehón, mare de. Kuñur baijja ehón baijja de ehón Thailandor mazé. Ete nisottí ekkán link diyum yián goli so. Thailandor decór mazé ehón Bormare, eñça sudir Borma. ငါတို့ ဗမာပြည်, ငါတို့ ဗမာပြည်, añárar Borma dec, tor Borma dec óile Borma decót no táki ere kiyólla moitto aiccós. Ehón Thailandor mazé kutta mare ehón marer Bormare. Thailandor public. Kiyólla? Genocide goré de decór manúic ókkole. Eñça sudir Borma. Ere Bangladecor golti óiye de, dóñr ekkán golti gorér Bangladece. Añáráre Bangladecot zaile Ruáingga hoi duniyaittú hórati loile, hórati loile Bangladec tor ki ór? Añáráre ódde Borma decór mazé gosái de, añáráre Bangili buli hoiyóre. Te Bangali, Bangili ókkolor Bangili buli hoi gosái de hoile, te Bormaye añáráre zulum goitté borabor zaga fai za. Te baijje duñrai dire hoile Bangladecor koum de tola Bangladecot baijje duñrai didde hoódde. Te Bangladecot huá foribó na, na, Bangladec azad óiye de thaimor mazé Bangladecor kula asé de Mog, Borma, Buddhist, kafer bekkún añára forok no gorí añára Bangladecor kule Mogor do añára nationality di, añára thairens di. Te Arkanor mazé asé de, tuáñra Borma decor meçir mazé asé de, yián zodi, egin zodi Bangali buli hoile Arkanor meçi, yián to Bangladecor meçi. To egin zodi Bangali, Bangali no zodi egin Ruáingga óile tor decóitta buli hoi tui gosílo thairens diyóre, card diyóre. Yián hoiyóre Bangladecótte abas tula foribó no né? Ehón Bangladece abas yián no tulibo de ki? Eñça sudir ma sudar Bangalir guru suda dec. Eñça sudir Bangali kuñc suda dec. Eñça sudir Bangali naforman dec, ma sudar háiwanor dec. Mog Borma Buddhist utte kafer utte hoto million million tiañ ar hoine faram, eñça sudir ma sudar Bangladece. MP Sue Mog e ehón Mogore, Bormar MP re, Borma sorkarore, Zedúgga zedúgga hoór, añára, aññí MP no tíaibar age aññí MP mazé, búthor mazé dó hoói aiccí dé ki, yar age yó hoiyé, Tamai ókkol algaisa, añára Bangali no, añára Rohingya, Arkanor bacinda, Arkanor tháirensa, añárar addada faddada thaimor lóti añára miyómoti, íbar maa baf óiye dé bóle Fatiri Killar eçé. Ó Thongkúya 69 hoddé 1062 mazé né 42 hoiló, e thaimot mari duñrai diyé dé, íbar mazé Mondu Busu de gil goi dé. Te ebbar duibar jenosaid gorédde no, egin Borma sorkare plan gorí gorí mari mari aiyédde añáráre. Thaimai, thaimai, thaimai jenosaid gorí gorí aiyédde añárár koum. Hom koum ná, aijja 10, 20 lak, 25 lak, 30 lak koum baár kúli neli zon hoddé yián. Decótti bedecót neli zon hoddé yián. Te ar Arkan hoddé yián añáráre zulum gorédde tola no, zulum bordac gorí táki no fari, añáre neli giyé, neli giyé dé manúic. Toi aijjó zodi Mog Bormar dalali kólare hoilé, eginore munafek no hoi ar hoibá hare goi. Ar usur kafer munafek, eginore kafer munafek hoilé guná no óibo dé. Ohor aññí MP Coem Mongor hodúgga hodúgga Bormar ehón kaferore, Bormar militerire, Bormattú uzor dedde hodúgga social mediat asé ítarare keén bála bála zuab decíl né MP Coem Monge. Oinno activist ókkol asé dé ítarare lon no fair. Ítarar abas no fúnir. Mohor MP Coem Monge ehón Bormare bála bála zuab ókkol der. Bormar decót asé dé pablik ókkol, tuáñra yó sát do, tuáñrare añáráre agottí mari aicíle, ehón tuáñrare dó dóre dec agagurar mazé miyá olainge maredde. Tuáñrattú dó ehón añárar Ruáingar fúañti, ICC r fúañti, Gambiyar fúañti sát do, tuáñra dó basi faro fán, tóile tuáñra dó basitó no dibó miyá olainge. Ek Bormar sorkaror matát golér. Ehón Bormar midiyaye dó hoódde ki, Ruáingalla bóli añára dó azad faiyum dé. Ehón añára Bormar pablike bekkúne saiyé dé Aung San Suu Kyi re, Aung San Suu Kyi re dó ziyólot gólai dé íte nize baze. Ehón decór raza boindó sar. Añára ehón Gambiyare, Ruáingare hínsa goríle motor ehón añára yó dóre miyá olaingare sapot gorír fán. Miyá olainge añárare maredde yían añárattú tulí dóra foredde, ríkella añára abbar Ruáingare inkar goittá. Ruáingar zaga Ruáinga táke, Ruáinga decót Ruáinga táke, Ruáingar meçi Ruáinga táke. Ruáinga hone añárar bát háibo dé no, añára hone ítarar bát háiyum dé no. Insán hoilé insánottu ekkán hók lage dé, e hók yián duniyaiye gorí der dé. Toi miyá olainge jenosaid goijjé, miyá olaingar bisar, miyá olaingar báñgi dehó añárar koumottú Ruáinga loi, OIC loi añárattú galali gorá no forer, bazai no forer, hóraf bála hoó no forer, hoddúr pablik, Mogor Bormar pablik edde hoddúr goi. Ó no buzór dé gine ki uzor diyat asé. Tará bekkúne fisali foijjíle añárar Abu Ammare hosúri dibar lai. Ehón Gambiyaye hoódde añára tíaiyí dé fura Ruáingar koumor muúntu, fura koumor hók faibar lai. Te tuáñra nizor koumor zodi hórafi dé goró hoilé, te añára de Mog Borma Buddhistottú bodola loibar lai tíaiyí dé fán no, yade añára de Gambiya de Mogor torfóttu tíaiyí fán óibo, Ruáingar koum hóraf óiye hoilé. Toi Mog Borma Buddhist aijja ek din dui din no, to koum uggúa fura zagói de policy iba gorí aite 50 bosór, 60 bosór, 100 bosór endilla felain lage. Asté, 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 asté homai aiyé dua. Añáttu bóle bol beci óile murar mazé zai, e nunor dóilla gúrar e giya ókkol asé dé, gaza, nicá, ege hábai hábai adot goré. Zeda hábai, nicá hábai felaibó, háte suk gura to gúm zai zagói hára. Toi baade théngol loi siyol mari, gas loi siyol mari felailé ar faní hái no fare, ahár hái no faille ibar bol homi zailé goi. Toi ibare dóro, murar tong guru asé dé gine endilla. Buijjó né? Yó Bormar sorkare Ruáingare endilla gorí gorí hótom gorí aiccíl de. E tuáñra zegín nizor koumor hórafi dekór, egín tuáñrar koumor hórafi no, egín tuáñrar hórafi. Ruáingar lidar activist gorí de ítarar hórafi endilla aiyér. Ótolla bóli incállah dahá zadde Gambiyaye añárar gínoré, añárar Ruáingar lidar activist ore abbar elóm cíkar fán óiye, buijjó né? Toi ette kessú hásil goríbou. Age no buzé de yián kessú buzí faribóu. Te tará te beçi fuain asé, tarár beçi fuain féli tará ei duñredde yiánollá. Tarár loi kessú laf óibolla endilla duñredde asé. Ar kessú nizor koumolla duñredde asé. Toi sobor goró, sobor goró, ar hoddin ani sobor goró, buijjó né? Nizor koumor hók fai fán age sobor goró. Bagor kene dhakor lago. Toi dilor bútotti zendilla aiyér endilla no hoiyó. E thaimor ore, e mura zaile áñtiriyó mamu dhaka fore bolo. Buijjó né? Háñlariyó bodda dhaka fore. Thaimor ore, háñla guaicce hoilé hamar átti ki duñrai bar gorí nelai di faribá né? Ó háñla bodda, zasé na beça, háñla cuñça fang hoilé duñrai duñrai di hamar át gola fore. E thaimor ore háñlare bodda dhaka fore de thaim óiye to. Onora yó ekka báfi bade sobor goró. Zar ham ze zeilla goríbo gorók, sai táko.